Kalau sudah kita tahu yang dimarahi itu perbuatan Allah, nang lain dari Allah ini tidak mempunyai perbuatan sama sekali karena tauhidul af'al. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Serta kita amalkan makrifat itu tadi, tauhidul af'al tadi diamalkan, nah, timbullah keberkatan dari Allah, yaitu hilanglah si emosi dan marah tadi. Karena orang yang beriman sudah tahu, yakin bahwa ini perbuatan Allah, dan Allah itu kecintaannya. Buktinya kecintaannya, inya beriman kepada Allah. Jakanya kada cinta, kada beriman inya. Nah, kalau sudah cinta kepada zatnya, cinta jua kepada perbuatannya. Pahamlah? Lalu takut. Apabila aku memarahi perbuatan Allah, maka aku memarahi Allah. Kalau aku marah kepada Allah, emosi, maka aku berarti tidak cinta lagi lawan Allah. Apabila tidak cinta sama Allah, apa artinya imanku kepada Allah? Nah, dengan ilmu itu yang diamalkan, dijaga, maka emosi tadi hilang. Oleh sebab itu, kalau orang tidak marah lagi, orang itu disebut sabar. Sabar. Nah, sabar atas ujian Allah, bala musibah. Artinya, hatinya tiada marah tatkala mendapat pertama kali datangnya musibah itu, hatinya dingin, utaknya dingin. Yang kedua, lidahnya tidak mengadu-ngadu. Ringkasnya, arti sabar itu hatinya adem, bahasa Jawa, utaknya adem, mulutnya diam. Kalau hatinya panas, otaknya panas, nah, lidahnya berbicara, bicaranya itu menunjukkan kepanasan yang ada di hatinya tadi. Panas jua bicaranya itu, padas, pandernya itu padas. Nah, itu. Sedangkan panas ini sifatnya api. Iblis itu adalah dari api. Oleh sebab itu, al-ghadabu yufsidul iman. Nah, itu. Sifat emosi itu merusak iman. Ya kan? Tujuannya syaitan dan iblis dan nafsu, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sudah inya ditentukan urang api, bulik ka api, kada senang hatinya kecuali inya mambawai seorang nang dihiri inya ini supaya masuk ka api jua sama-sama inya. Siapa nang yang dihiri inya? Mulai datu kita, Nabiullah Adam dengan Siti Hawa. Beliau laki istri di dalam surga, di dalam kesenangan. Maka si iblis ini di luar dari surga, tidak diberi kesenangan. Nah, perbedaan inilah yang selalu mendorong si iblis untuk marah sehabis-habisnya kepada Nabi Adam dan Siti Hawa. Karena Nabi Adam Siti Hawa mendapat dua nikmat nang nyata. Pertama, nikmat aman, tentram, damai, merdeka, senang. Dalam surga kadada nang kada senangnya. Yang kedua, berkasih sayangan Nabi Adam dengan Siti Hawa. Istilahnya Nabi Adam, Nabi Hawa ini berada di dalam satu negara yang kaya raya. Maka si iblis ini hiri. Nah, memang Rasulullah SAW sudah ada dalam hadis mengatakan, tiap-tiap orang yang dapat nikmat, pasti ada yang bersifat hiri dengki, pasti. Nah, siapa orangnya? Iblis dan teturunannya, yaitu saitan. Saitan itu bin iblis. Iblis bin api neraka. Nah, mun handak tahu keturunannya itu, nasabnya itu. Jadi saitan ini emosi karena memang orangnya turunan emosi. Abahnya iblis, iblis itu emosi. Kenapa jadi emosi si iblis? Karena inya dari api, sifatnya api memang panas. Nah, ini. Jadi karena hiri dengkinya ini lalu mengganggu kepada Nabi Adam dan Siti Hawa. Ini tarikhnya, sejarah asal. Nang bahwasanya manusia ini kada putus-putusnya menghadapi musuh ini. Musuh nang kada bisa opname. Bisa kah ikam mendengar habar iblis masuk rumah sakit? Kada bisa. Nah, ini. Dan seumur hidup iblis ini, demikian anak cucunya setan, pekerjaannya لأغوينهم أجمعين, handak merusak kita manusia ini. Tidak ada kecualinya, أجمعين, samunyaan sekali. Siapa aja? Urang nang rakyat kah, urang pejabat kah, itu selalu iblis bekerja keras untuk menipu perdaya. Seumur hidupnya, siang malam kada pernah inya itu ampih manipu kita. Baik kita ini pejabat maupun kita ini rakyat biasa. Baik murid maupun gurunya. Baik nang sugih maupun nang susah. Baik nang garing maupun nang sehat. Tuha dan anum, laki-laki, bini-bini. Samunyaan handak dibawainya ka dalam neraka bahabis. Dakwahnya iblis itu. Inya badakwah supaya barataan umpat partai inya nang akan masuk ke dalam neraka barataan. Innama yad'u hizbahu tu ya kawa ini hizbahu tu partai, gulungan. Liyakunu min ashabis sa'ir, sama-sama lawan iblis. Masuk sa'ir artinya nang banyala-nyala panas neraka tu lah. Nah itu. Ada urang surga, yaitu disebut ular, tadung iya jua, sawa iya jua. Ular ini keluar masuk. Kadang-kadang ada di surga, kadang-kadang keluar dari surga masuk lagi. Nah, ini riwayat asal tarikh. Maka si iblis melihat ular ini keluar masuk, didekatinya si ular ini. Karena si ular ini ka surga masuk, keluar bisa. Sewaktu keluar ini di sini dirapatinya oleh si iblis. Lar, apa lis? Tolong aku minta bantu. Nah, minta bantu. Iblis minta bantu lawan ular. Apa tadi yang perlu saya bantu? Aku handak melihat-lihat surga. Sebab aku ni di luar. Bilangnya ular, oroeso. Tuan. Ay, kalau nang kasarnya boten saged. Artinya kada bisa, kada bisa, kada bisa. Nah, jadi sejarahnya ini urang nang keluar masuk. Ka sini umpat, ka sini umpat. Di sinilah iblis kawa masuk. Dan iblis mendekati urang nang sifatnya keluar masuk ini. Minta bantu kemari inya untuk mengganggu kepada urang nang di dalam surga. Alah. Ini anu asal kisah. Ujar ular, macam apa aku membantu ikam? Kada bulih. Ikam banganga, buka mulutmu. Sebentar aja aku asal sudah melihat, sudah aku keluar aja. Timbul maras si ular ni, maras jua lawan urang handak melihat banar aja pang. Kada tahu latar belakangnya ini bukan hanya melihat aja, tapi ada lagi tujuan nang aslinya ini. Nah, ular itu lalu membuka mulutnya, iblis masuk dalam mulutnya. Dikantupnya oleh ular muntungnya. Malaikat yang menjaga surga kada melihat. Kada melihat. Tatkala sampai dalam surga, iblis umpat di muntung ular. Digeritikinya butuh rakungan. Babutuh tu kalau sudah digeritiki, kada tahu lagi ya. Muak. Lalu tabuka muntungnya ular, digeritikinya. Ah. Butuh rakungan itu digeritikinya. Terbuka ya lalu keluar iblis dari muntung ular. Lalu menggoda Nabi Adam dan Siti Hawa. Kada-duanya lalu digoda. Ikam makan buah nini, pabila ikam makan buah nini, ikam kada bisa lagi keluar dari surga, kekal dalam sini. Nah, nintu. Dengan rayuan dan serius pendernya ini. Takdir berlaku, Nabi Adam Siti Hawa mau memakan itu buah. Nah, ini. Ular bagaimana? Diberi hukuman oleh Allah Ta'ala. Batis tangannya dipotong. Sampai sekarang tidak ada ular dan tadung nang babatis batangan. Kalau dulunya memang babatis batangan. Nah, itu ditataki batis tangannya, disiksa. Lawan kada lagi boleh masuk surga ular. Nah, iya nang lalu di hutan-hutan apa. Nah, itu. Karena urang bakas nyaman, sekarang sakit, gawiannya kada lain pada menyakiti urang aja. Siapa-apa kan ada nang siut patuk ular ya. Siapa-apa ada kan nang mati di situ dililit sawa aja. Nah, itu riwayatnya. Nabi Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Dua-duanya pada menyepi. Kesepian keduanya. Malah ada yang mengatakan telanjang dua-duanya. Artinya susah banar. Inilah tujuan urang nang hiri. Supaya urang nang di dalam kaya raya, supaya menjadi miskin dan fakir. Sedangkan Rasulullah bersabda, "Kadal faqru an yakuna kufran." Ada yang mengartikan kesusahan itu satu sebab daripada orang menjadi kafir. Diambil oleh Ahlussunnah wal Jamaah, wajib berusaha ikhtiar supaya jangan sifatnya susah dan fakir. Wa innama lil abdi kasbun kullifa. Ya kalau bihi walakin lam yu'athir fa rifa. Ini cuma kita memadahkan, artinya menyatakan sejarahnya. Lalu tatkala itu iblis sudah jadi guru, maajar 80.000 tahun. Kada gampang ikam. Nah, 80.000 tahun maajar. Ya, kaya ibarat kitab tu mahir banar sudah. Muridnya siapa? Malaikat muridnya. Kada gagampangan. 80.000 tahun. Kada nang sanggupnya malajari kecuali iblis. Ya ka anu termasuk guru tuha nang aktif lagi. Aktif. Selain dari itu, iblis ini menjadi hatib. Tahu aja kalau hatib? Kan ada bilal, ada hatib, ada kaum. Ya kalau? Ya kalau? Nah, menjadi hatib kada kawa disamai inya ni 80.000 tahun jua. Siapa nang mandangari khutbahnya? Malaikat. Gara-gara dibari pangkat jadi hatib dan jadi guru, timbul sombong. Sombong itu dari ujub. Ujub itu lupa akan anugerah Allah. Pulang nih, ini kisah iblis. Sombongnya. Tatkala Nabi Adam dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dari tanah, artinya Nabi Adam itu umurnya anum, iblis itu tuha. Paham? Nah, Cuma Nabi Adam dibari pengetahuan oleh Allah Ta'ala, dilajari. Ya ngaran ilmu laduni tah. Pahamkah? Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Disuruh Tuhan makhluk nang badahulu tadi, termasuk iblis. Usjudu li Adam. Unda perintahkan nyawa ini harus menghormati Adam. Artinya apa menghormati? Artinya nyawa marandah diri. Jangan sombong, marandah diri. Itu suruhan Allah. Atau secara ringkasnya, ini adalah fikih. Nah, amar dan nahi ini fikih, urusannya fikih. Fikih ini pelaksanaan suruhan Allah. Karena dendamnya kepada Nabi Adam, karena ujubnya disebabkan dia itu jadi guru lawas banar, jadi hatib lawas banar, nang manimbulkan akan sombong, maka timbullah gengsi. Aba wastakbar. Nah, itu. Apa penyebabnya nang sebenar-benarnya jadi sampai iblis itu ujub, apa jadi sombong, apa jadi gengsi, apa jadi kada mau tawadu, apa jadi kada mau bapikih, kada mau melaksanakan fikih syariat. Kenapa? Wa kana minal kafirin. Wa kana ay fi ilmillah, tafsirnya Jalalain. Memang di dalam ilmu Tuhan nang azali itu, ini iblis ini kafir. Nah, nang di dalam ilmu Tuhan ini nang asi. Artinya janji, janji nang mubrom, bukan nang muallak. Sebab janji itu dua, ada mubrom, ada muallak. Kalau nang muallak ini, ini nang dilihat oleh orang kasyaf. Orang kasyaf itu nang dilihatnya nang muallak ini. Nah, apa perbedaan antara muallak dengan mubram? Kalau nang muallak ini, yamhullah ma yasha wa yuthbit. Bisa dirubah seketika. Bisa dirubah seketika. Di sinilah duduknya hadis Nabi, la yaruddul qada'a illa du'a. Nah, yang bisa merubah akan takdir hanya doa. Maksudnya janji nang muallak itu tadi. Jadi hati-hati urang nang kasyaf kada sampai melihat kepada nang mubrom tadi. Nang dilihatnya itu inggan nang muallak, nang bisa berubah. Hah? Orang kafir bisa ubah Islam, orang Islam bisa berubah jadi kafir. Ya, orang kaya sebentar bisa jadi susah, nang susah bisa mendadak kaya, tasepak amas. Sangkan batu sekalinya amas. Nah, menyimbur gunung sangkanan batu sekalinya 70 kerat. Adingnya oleh Trisakti. Ini nang lalu kita berdoa. Kalau nang wa indahu ummul kitab, ini mubram, la yubaddalul qawlu ladayya. Ini duduknya ayat ini. Hendaknya di mubram situ nang la yubaddalul qawlu ladayya. Kada bisa dirubah lagi. Kalau nang di mubrom sini tulisannya mati kafir, kafir matinya. Walaupun sudah dapat ismul a'zam seperti Bal'am bin Ba'ura. Memang tulisannya di mubrom itu mati kafir. Walaupun ismul a'zam sudah dapat, tahulah ismul a'zam. Pabilanya berdoa, mamakai nitu pantar lombok perawit. Artinya mustajabnya itu sepenjadi. Pasir nang di sekitarnya, apabila inya minta lawan Tuhan, jadikan amas, langsung jadi amas murni. Karena diberi Ismul A'zam. Urang nang hilang beberapa, inya baca doa supaya bulik, mencungkung datang. Ismul A'zam. Istana Siti Bilqis, ya kan, taangkat ke hadapan Nabi Sulaiman. Kada bababak-babakan, bingung Bilqis. Ahakadza arsyuk? Nang kaya ini kah artinya istana ikam? Qalat ka'annahu huwa. Mairip pang. Apang dipadahkan iya, asa kada masuk akal. Dipadahkan lain, tia iya. Pinanya pina iya. Padahal iya jua. Siapa nang mambaca doa? Asif bin Barkhia. Nabinya Nabi Sulaiman waktu itu. Jar Nabi Sulaiman, siapa nang bisa maangkatakan mahligainya kemari? Kita demonstrasi. Nah, supaya inya ni mau Islam. Tujuan itu aja, supaya inya mau masuk Islam dengan jalan mengeluarkan keistimewaan. Jawabnya Ifrit. Qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni la'alaihi laqawiyyun amin. Ujar Ifrit, nanti ulun maangkatnya. Jangka waktunya mulai pian duduk di kantor, baluman lagi pian maninggalakan kantor, sudah ada kena di sini. Jaka urang begawi di kantor jam 8 sampai jam 2, baluman jam 2 sudah ada. Nah, itu. Jaka urang maajar di Darussalam dari jam 8 sampai jam 12, istirahat jam 10 sampai setengah 11, iya kan? Minta kalau hari Minggu kah? Barang aja kita. Ya kalau kada nang minta teh apabila hari Minggu bulikan pondokan gurunya saruan. Pabila hari Arba pukul 9 hanyar tulakan, gurunya saruan jua lagi hari Arba. Jadi nang ampun anak ni kanapa nyawa kada sekolah aja lagi ni pukul 9? Anu, hari ini pukul 9 gurunya balum datang jua. Kasian arwah Tuan Guru Kasyful Anwar, kasian. Bahari sidin teh mulai pukul 7 tu nah babuat di jukung ke dikayuhakan urang nah. Sebab sidin tu kada bisa basapeda. Lamun kada bisa basapeda, guna apa bisa sepeda? Nah. Mbah datang ke sekolahan, kuliling kelas itu. Di mana gurunya nang belum datang, sidin badahulu malajari. Gurunya, silahkan gurunya. Ka lain pulang, bejalan. Minta. Mudir ngarannya, mudir itu nang kuliling. Puskesmas kuliling. Motornya aja pang nang kuliling, mun puskesmas itu bakuliling, bah, daur banar, batunjul. Jadi bahari itu sampai kepada Guru Saman Mulia jam 8 malajari. Istirahat jam 10, setengah 11 mulai. Istirahat sembahyang zuhur mulai pulang. Pokoknya kitab kada boleh kada tuntung. Guru Saman kah? Lawan maajar itu anyak pulang. Anyak pulang. Lawan malam, tangah malam pulang manangis-nangis, mendoakan mudahan muridku dibari Tuhan paham. Babukti doa tangah malamnya, takuni nang ada-ada guru-guru nih, nang jadi kawa membaca kitab kuning, kitab gundul nih berkat siapa melajari ilmu nahunya bahari. Guru Seman. Takuni ja. Arwah Tuan Guru Haji Abu Jirrin sudah hilang samunyaannya, nahunya, sorofnya, balagohnya hilang sudah. Satahun babulik lawan Guru Seman. Kawa maajar segala macam kitab di Darussalam tabulik. Arwah Haji Asman mintu jua berapa tahun. Tatinggalakan kitab kada tabaca lagi. Setahun babulik lawan Guru Seman, kawa pulang. Kanapa? Ikhlas. Ikhlas, urangnya ikhlas. Kanapa jadi ikhlas? Sampai ikam tahu ka ikam, sidin itu nang baisi parut sidin itu kupi, susu, itu aja isinya parut sidin. Tapi susunya banyak. Jadi kuat. Karena pendidikan sidin lagi halus di Makkah. Jadi susu. Nah, itu pang sudah patuh susu. Mun kita nih sudah patuh nasi. Bak dikinumi susu, bocoran. Ngalih mambuang batu di palatar lamunnya besar. Mun batunya halus, nyaman aja buang. Ngalih mambuang laku lamun sudah memang jadi terasi sudah itu. Tradisi itu, terasi acan lah. Artinya maksudku, kalau kita maajar di sekolahan, perhatikanlah waktu. Ini akibatnya, efek sampingnya membawa kepada umat Islam tidak lagi ada minat untuk menyekolahkan anaknya ke Darussalam. Berarti kita merugikan agama. Amun handak sakahandak sorong waktu maajar, jadilah di langgar aja maajar, di rumah aja sakahandak sorong. Kalau di sekolahan itu ada peraturannya, jam 8 sampai jam 12, ya kalau istirahat setengah jam, jam 10, setengah 11. Basungguh-sungguh pulang malajari. Waktu dudukan guru-guruan mintu nah, nang dibicaraakan masalah. Ada guru ni batakun, ni napa pahamannya, napa barisnya, sesama guru di majelis suyuh bahari. Aku bisa pernah menemuni itu, manjurakan banyu, membagi banyu itu nah. Mulai di warung Susaleh. Itu nang dibicarakan. Lamunnya zaman berubah, di majelis suyuh ada TV, ada AC, ada kipas anginnya, ada apanya, ramian lah. Apalagi Mike Tyson main, udah, pondokan pereja. Sabab duit ini sudah banyak pang. Duit banyak, bangunannya tuntung, duitnya terus jalan. Kalla innal insana layatgha ar ra'ahustaghna. Kadada lagi pembicaraan masalah-masalah agama, kadada lagi sudah. Macam apa ruh-ruh urang nang tuha-tuha tu handak datang, kada kawa. Lalu timbul nang tamat-tamat itu kada babarkat. Nah, ini kita kadang-kadang kada sampai ke sini memikirakan. Dan keikhlasan itu penting, sabab ini adalah menimbulakan segala macam keberkatan. Jadi Guru Saman tadi kembali ke kupi susu. Susunya sidin sorong nukar di pasar. Kupinya sidin sorong nukar di pasar. Nang manutukakan umaku. Kam handak tahu? Diunjuk susunya nini lawan si kupinya, lawan gulanya, sidin nukar sorong gula tu di pasar. Diunjuk lawan si Saleh, nah leh. Unda maminta lawan nyawa banyu angatnya aja. Mainjam sendok cangkir dan piring halusnya, itu aja. Minta tulungi lawan nyawa ulahakan kupinya. Kena ada aja kananakan nang maambilakan. Tapi susunya banyaki supaya baparut ni baisi. Ya nang sidin sampai mati tu kada sampai sakilo lagi daging di awak, tulang aja. Sakalinya nyaman sakalinya. Nang maangkat ini sikung gin kawa angkat, imbah sidin meninggal tu kan. Lalu napa sidin sujud meninggal. Sikung gin maangkat kawa aja, hampul. Taka nang rahatan nang 120 kilo nini sidin nah. Iya ta nang maangkat baduaannya, iya nang bapikir bak diunggitnya gugur. Kanapa bapa ulun jadi gugur? Tiwas pada bapingkut. Urang mati kalinya kawa bapingkut pang. Urang la haula wala quwata lima kada kawa. Sampai urang-urang sufi itu malu mati itu lamun mambawa daging sakilo. Kalau ada daging awaknya sakilo, inya supan mahadap Tuhan. Adab taleh. Sudah kaitu jua ilmunya, kaitu jua gawinya. Nah. Itu aja biasa. Datang minum kopi dulu, maajar saja. Istirahat, kopi pulang. Johor sembahyang, kopi pulang. Susunya banyak. Bulik ka rumah, mutalaah pulang. Ka langgar pulang, sembahyang berjamaah, maajar pulang sana di langgar. Sampai parak magrib, bulik ka rumah, mandi, tulak pulang ka langgar maimami magrib. Tuntung si magrib, tuntung bawirid nang biasa enam rakaat sembahyang. Barang siapa sumbahyang enam rakaat sesudah magrib, maka sama dengan beribadat 12 tahun. Kalau dikerjaakan satahunan nang kaya ini, berapa sudah hitungannya? 12 kali 360. Itu namanya umur nang babarkat. Hitungannya sedikit, tapi isinya padat. Enam rakaat limbah magrib. Jangan bapander dunia. Tuntung wirid magrib, langsung dua rakaat ba'diyah ka dulu. Hanyar taubat dua rakaat, hanyar hajat dua rakaat. Enam kalo jadinya. Nah. Adalna lahu ibadatasnai asyara sanatan. Ini tamasuk nang wasiat Syekh Salman Madani. Nang enam rakaat ini tamasuk wasiat sidin. Enam rakaat. Nah, jadi kita kembali kepada pembicaraan inti masalah aib-aib itu, kekotoran-kekotoran itu dua, ada di luar, ada di dalam. Nang di dalam seperti sifat dendam. Dendam itu dari emosi. Emosi itu daripada iblis. Iblis daripada api. Jadi urang nang ada sifat emosi, nah, lamunnya Dibawa sampai mati kada hilang sifat nitu, sampai mati kada hilang si emosi nitu, sudah masuk neraka am jadinya sudah. Ditambah lagi pulang nang tadi, karena sudah lawas jadi guru, lawas jadi hatib, timbul ujub lawan sombong. Nah, itu sudah wa kana minal kafirin. Itu tanda nang pasti bahwa orang itu di dalam ilmu Tuhan nang azali nang mubram, urang itu bakalnya kafir matinya. Walau mengajar seumur hidup. Ya kan? Jadi hatib seumur 80.000 tahun. Tapi namun sudah tulisannya orang ini memang kafir, tandanya kafir ada, yaitu kada melaksanakan syariat fikih. Sujud disuruh. Kada mengerja suruh, nah iya fikih nih, kada berfikih. Nah, supaya ikam tahu, nang kata-kata Imam Junaid Baghdadi, apabila batasawuf aja kada bafikih, kafir, kafir zindik. Iya, supaya ikam tahu, dasar kafir jua, wa kana minal kafirin pang. Jadi kata-kata ulama tasawuf itu ada mustanadnya Quran dan hadis, kias dan ijma gitu lah. Jadi kita ini kada usah lagi mencari, ya, mana Qurannya, mana hadisnya, mana anunya, kiasnya nang kaya apa, ijmanya siapa apa nang bakumpul, kada perlu lagi sudah. Apabila ada tulisannya di kitab nang kaya itu, sudah kita jangan mencari kaya itu lagi, sudah kita terima aja. Iya kah? Arti Islam tu kan tunduk. Iya kalo? Artinya tunduk tu kan kadada iktirad. Apabila sudah begini, iya sudah. Siap laksanakan aja. Misalnya nang semalam, apabila subuh dianggap Tuhan sudah jamnya memang jam 5 nitu, nang nyanyamanannya guring, jangan sangka, bah ya kali alih aja jam pukul 10 aja subuh. Jangan, memang sudah nang kaya itu hukum. Hukum itu syariat ngarannya, syariat Islam. Ada nang mengadakan syariat iya Islam, Islam iya syariat, idopatnya iya bayaniah. Ada nang mengadakan syariat itu syariat jua, Islam Islam jua. Nah, lalu idopatnya syarai'il Islam, idopatnya bimakna lam, syariat, ya kalo, bagi Islam. Artinya syariat nang tujuannya supaya kita ini tunduk kepada si syariat itu, tunduk kepada peraturan itu. Wa syar'an, kalau dengan secara syariat, arti daripada suci, ma tawaqqafa ala husulihi ibahatun, sasawatu pakarjaan atawa, ya kah, pakarjaan, ya kah, tawaqqafa yang tergantung ala husulihi, di atas adanya sesuatu itu, ibahatun, nang tergantung tadi ibahatun. Maknanya ibahatun fi'lul wajibat. Nah, mengerja nang wajib ini hasil tergantung kepada sesuatu tadi. Pabilanya kadada gantungannya tadi, maka si nang wajib ini gugur. Pahamlah? Artinya, kada sah si wajib ini lamun kadada si sesuatu ini. Sebab nang wajib ini bergantung kepada sesuatu itu. Nah, itu arti toharoh pada syariat. Misalnya, nang wajib itu sumbahyang, tawaf wajib, ya kah? Tawaf rukun nih. Nah, itu kan wajib urang tawaf dan sumbahyang, baca khutbah di dalam udu. Ya kalo? Nah, si udu ini apabilanya kadada, maka hatib itu kada boleh membaca khutbah. Ya kalo? Tawaf batal tawafnya, sumbahyang batal, sebab udunya kadada. Berarti udu itu toharoh ngarannya. Tawaqqafa, tergantunglah itu siapa tawaf atas adanya si udu. Maka wudu itu ngarannya toharah, yaitu ma tawaqqafa, tergantung, ala husulihi, atas adanya sesuatu itu. Napa nang tergantung? Ibahatun, fi'lul wajibat. Misal, kal ghuslatil ula, seperti basuhan pertama. Nah, basuhan pertama ini adalah wajib hukumnya. Ya kalo? Ya kalo? Nah, jadi di sini terhentilah atas basuhan pertama ini soh wudunya. Ya kalo? Nah. Au sawabun, atau kepada ibahatun, atawa terhenti atas hasilnya sesuatu itu pahala aja, mujarradun, nang semata-mata. Artinya apabila kadada sesuatu ini, pahala hilang. Ya kan? Nah, mana misalnya? Kal ghuslatis tsaniyah was tsalisati. Seperti baudu basuhan nang kedua dan nang ketiga, hukumnya sunat. Pabilanya kita membasuh dua kali, tiga kali, berarti kita itu dapat pahala. Jadi pahala ini tergantung atas basuhan nang dua tu, dua dan tiga ini. Apabila kita kada handak baudu tiga kali, handak sekali aja, nang hasil cuma nang wajib, nang sunat pahala kada dapat. Nah, itu arti toharoh tadi. Nya apabila baca fikih mesti galai, kita kada kawa nang badarus nang anu tu kada kawa. Ya, munnya mati, mati fikih lah kita. Oleh sebab itu, wahidun jangan dilupakan. 13 tahun sudah bicara masalah tauhid dan tasawuf. Itu jangan dilupakan. Jangan sampai dilimbuhi oleh si fikih. Nang dahulu itu tadi istilah urang bahari katanahan. Lamunnya fikihnya malimbuhi tasawufnya, malimbuhi tauhidnya, kada ingat lagi tauhid tasawuf, fikihnya nang manonjol, nitunya kada ingat lagi. Siapa bapikih kada batasawuf, fasik. Ini pulang namanya. Ini pulang bahayanya. Nya bisa nih, kararamian fikih tatutup tauhid lawan tasawuf. Fasik kan jadinya. Ada nang sudah rami banar tasawuf dan tauhid, fikih kada katuju. Itu kafir lalu, itu zindik. Sakira tahqiq selamat dua-duanya. Dua-duanya. Matinya wahidun itu jangan sampai dilapas, wahdaniyat itu jangan dilapas. Barang aja wahdaniyat nang sudah, nang memang kedudukan kita di wahdaniyatul af'al situ, kedudukan kita di situ sudah. Nang wahdaniyatus sifat wan asma itu urang nang anu guru-guruan, mun kita nang murid nini di af'al aja, mun guru-guruan hanyar di sifat di asma, mun nabi hanyar di zat. Ini urang kampung biasa baca kitab kuning kada tahu lalu-lalu jat jua, sampai bazikir jat jat jat, zikirnya jat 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 jat. Nah, di sini nih aku babicara ini lalu tasinggung aja ta, nang ada bubuhan nang kaitu ta tasinggung ta. Nang tasinggung ni lalu marah aja nya, banyak marah lalu bapikir ya. Mati kena ije ta. Kada kawa jalan halus, jalan ganal, kada kawa jalan ganal, jalan halus. Nya sudah ada anu. Biasa aja mati itu, biasa aja. Pokoknya asal dosa habis, matinya husnul khatimah. Mati itu biasa aja. Apabila husnul khatimah, dosa habis, kada sakit mati itu. Biar ka kelompok, tapi ka kelompok kesenangan. Ada urang mati syahid lah, ka kelompok, ka kelompok, ka kelompok. Oh, kapadihan ja, kada paham nyawa. Ka kelompok kesenangan ada kalu nah urang tu kenyamanan kah, bah katahu lagi. Nah, bagagah-gagah tu pang kenyamanan. Kenyamanan tahulah, kadanya kasakitan pang. Ini ada nang handak disampaiakan pulang pesan daripada nang di Madinah, supaya kita ini kan ngarannya talabatul ilmi. Kita ini kan menuntut ilmu tuh bacaannya, ya kalo, ya kalo. Nah, itu jadi supaya kita ini selamat, handak disampaiakan ini walaupun kadada hadis rawinya. Ya kan? Ya, kita sudah percaya aja, ada nang hadis pakai rawi, ada nang langsung. Lah. Nah, itu. Nang ada di diri kita ini, pertama zat kita, kedua af'al kita, ketiga ngaran kita, keempat sifat kita. Nang ada di tayah kita ini adalah berkat nang tetap pada Allah Ta'ala. Zat kita berkat dari zat Allah. Ini nang handak disampaikan supaya jangan sampai kita bingung, apalagi kita itu sasat. Lamun zat kita ini iya zat Tuhan, sasat kan sudah tak? Pahamlah? Lamun zat kita ini ambayang si zat Tuhan, Tuhan baambayang sama lawan wayang. Nah, ada sesamaannya. Jadi zat kita ini adalah berkat zatnya Allah. Nah, itu. Ini nang cocok sama sekali sudah, ini perkataan nang selamat sama sekali. Lalu kita kan ada kalau bisi ngaran, masing-masing ngaran, Hudori ngaran. Senyum dulu, Guru Hudori. Nah, itu senyum di kulum. Nah, itu ngarannya senyum bibir seksi, lain. Kalau senyum Pepsodent terbuka giginya, sebab itu supaya tahu orang giginya putih. Nah, itu apa? Hudari ngaran. Nah, Hudari itu berkat ngarannya Allah. Jangan dipadakan ngaran Hudari ini ambayang bagi ngaran Tuhan, baambayang lah. Nya ada di kitab tuh bayang-bayang. Zat kita bayang-bayang zat Allah. Ngaran kita bayang-bayang nama Allah. Nah, sifat kita bayang-bayang sifat Allah. Lalu baambayang ai inya. Apang kitab nitu mengaji lawan urang nang kada ahlinya jua, kawa nyambung ulih. Aspul kitabnya ada kah? Balum kah? Ada kah? Berkat saja yang ada kita ini, zat kita berkat zat Allah, ngaran kita berkat ngaran Allah, sifat kita pang ya melihat, mendangar, hidup, bapander, beilmu, bakahandak, ya kalo, iradat, ya kalo, ya kalo, itu pulang kawa baangkat-angkat. Itu samunyaan nang kaya kita ini berkatnya nang kaya Tuhan aja, berkat sifat Tuhan. Nah, mengenai ilmu itu tetap di diri Allah, kada bisa berpisah daripada zat Allah. Jadi kita menuntut berkat ilmu Tuhan, jangan menuntut ilmu Tuhan. Lamun ilmu Tuhan dituntut, diambil, merampas di Tuhan. Ini nang sangat penting sama sekali supaya jangan sampai kita itu napa, sasat. Berkat aja nang ada kaya kita ini, berkat aja. Berkat ilmu Tuhan, berkat sifat Tuhan. Sifat kita berkat sifatnya, ngaran kita berkat ngarannya, zat kita berkat zatnya, af'al kita berkat af'alnya Tuhan. Paham kah? Nah, jadi sudah ampat berkat ada di kaya kita sini. Napa lagi? Talaluan jua lamun durhaka lawan nang mambari berkat itu, katalaluan. Kamana maandak utak? Artinya akal. Urangnya mukallaf. Medai lamun kada sing sedihan hati, senang terus. Lamun sudah yakin benar berkat nitu sehari-sehari bertambah. Nang nyata sehari nitu nah, nang sehari nitu nah umur kalau bertambah kada seharinya, artinya berkat bertambah kah? Ya kalau kenapa jadi bersakit hati, isuk harinya bersakit pulang, bertambah sakit. Iya, jar Guru Saman, kada ada lain pang penyakitnya, ungul. Ungul jar sidin. Nah, jadi kalau ada yang mengatakan artinya zat kita ini pinjaman bagi Allah. Nah, kalau injaman, Tuhan injami, berarti Tuhan kada bisi lagi. Kaya sepeda tadi injamakan Kai Habib, Habib sudah, anu, aku kada ada lagi sepeda tu di kai aku, hilang, tali kemarinya. Itu kata-kata Arya. Hati-hati jua matinya mengaji kitab-kitab itu, kata-kata itu harus lawan nang ahlinya. Ya, nah, urang taakui sifat Tuhan, taakui zatnya, taakui af'alnya, taakui ngarannya, iya tak? Nang unda ni napa ada jar si Tuhan tu 99, unda ni cuma nang mangganapinya. Mangganapi nang ke-100. Itu artinya nang rahasia sebuting unda tah. Nah, lalu Tuhan aja bahera bocoran Tuhan. Lalu Tuhan tu beburit ya, lalu bebulu pulang burit Tuhan. Lalu mustahil ya mukhalafah nitu dimapa kisahnya? Kam tahukah samunyaan sifat 20 nitu nang tapakai banar siang malam, tapakai terus, kada pernah kita itu napa tapisah, wahdaniyat. Dari adanya wahdaniyat di hati kita, lalu kita ini bersatu. Nah, itu. Jadi kalau urang itu yakin wahdaniyat tapi inya kada mau bersatu, itu wahdaniyatnya non aktif. Nah. Nang kaya apa lagi dah diulahakan alat gasan kita basuci. Ilmunya diulahakan, ya kalo, cara-caranya. Ya kalo, nang manyuciakan bukan banyu nitu, bukan tanah nitu. Sidin nang manyuciakan. Minta. Ha? Sidin manyuciakan. Nang disuciakan ini ada nang kotor, ada nang suci jua, ditambah suci. Ha? Ditambah suci. Apa salahnya? Sudah harum, ditambah lagi harum. Dua kali harum. Kalau pang urang nang sudah suci kada perlu bersuci lagi. Nah, ya tak? Ya kah? Kena ada kam babnya munnya panjang umur, Tuhan mantakdirakan kena pas. Itu kena ada spesial babnya itu. Aneh ikam anu nih, bapabol nih. Karangannya tuh kata-katanya tuh aneh. Kalimatnya tuh aneh. Murid siapa dulu dong? Bukan ada nih. Ontanya Rasulullah nang maasi. Kan sudah dipadahakan zuriat Nabi itu ontanya Nabi, tunggangan Nabi. Nah, itu. Maasi pulang setunggangannya, onta ni maasi, imbahnya di ke sini, jangan menunggang tinggi, ke sini, inggih. Nah, ini perlu kita jalan terus, jangan begeguringan, inggih. Makan jangan gancang dulu sebenarnya, ini perlu, inggih. Minta. Nah, ini perlu urang minta tulung di laut, kita berangkatan ke laut. Ayo, sudah. Nah, iya nang ada bahanu ada di situ, itu ada di situ, ada di situ, tak iya tak. Kalau nini nang manunggang nih membawa ka situ kamari nang dibawa rahmatan. Rahmatannya lil alamin, Bukan lil kulawarga khusus, tidak. Lil alamin, habis jamadatnya kah, hayawanatnya kah, apakah semuanya adalah. Cuma maklumlah urang ini ada nang akalnya itu begini, begini, kada sampai bapikir. Sampai rahmat Tuhan nang ini diusirnya dari tanah tumpah darahnya. Sampai dihandak dibantu oleh malaikat supaya katulahan urang nih, supaya katulahan. Ini supaya urang katulahan. Ya Rasulullah, ulun malaikat Jibal nah. Mun pian maizini ulun angkat gunung nang dua buku ni, ulun hampas lawan bubuhan Abu Jahal kah, supaya hancur habis ya kan. Nah, ya sudah. Napa ujar Nabi? Aku maharapakan kalu ada turunannya nang bertauhid. Lamun abahnya nini mati, kainya mati, kada harapan lagi anak cucunya itu kena, habis ya sudah. Mun sudah inya ni kada, kalu anaknya, anaknya kada, kalu cucu, cucu kada, kalu kena buyut. Coba lihat, artinya memandang, pandangan Nabi itu jauh sekali, menunjukakan sidin itu urang nang tidak ada putus asa sama sekali, menunjukakan harapan sidin dan baik sangka sidin itu luar biasa, tidak ada sesamaannya. Maka ternyata Ikrimah anak Abu Jahal menjadi sahabat Nabi nang kantal. Kada gampang munnya kantal tu nyaman kalo daripada nang anu encer nitu. Sahabat kantal aja orang. Sintal muka. Ya, gitu. Ikrimah bin Abu Jahal. Nah. Pas kalo tadi, nang ana inda dhanni abdi bi, aku maharap aku ja Tuhan, anu menurut aku ni menurut sangkaan hamba aja. Munnya menyangka baik, jadinya baik. Munnya menyangka nang kada baik, jadi kada baik jua. Amun inya ragu-ragu, nah jadi ragu-ragu jua. Pokoknya ana inda dhanni abdi bi, falyadhunna bi ma syaa, bebas. Coba ini nah, kada gampangan. Lamun kita ni lah badan af'al Tuhan, lalu udu banyu tu dari Tuhan kalo. Iya kalo? Nah, nang manggarakakan kita ni siapa? Tuhan. Jadi hakikatnya nang mambarasihi kita siapa? Tuhan. Kita tadi adalah perbuatan Tuhan. Berarti Tuhan membersihi perbuatannya jua. Ya kalo? Nang lain ada lah? Hah? Kada ada. Nah, ini nang jarku tadi wahdaniyat ini jangan sampai nang 13 tahun ini jangan dilimbuhi oleh nang 10 tahun ini. Tapi semunyaan itu kan ya usaha ikhtiar aja, ya kalo. Itu urang semunyaan sudah qad jaffal qalam. Tulisan urang sudah habis tintanya. Ya kan? Itu tintanya habis sudah. Kada kawa lagi handak menambahi, mengurangi tulisan itu sudah tetap nang kaya itu sudah gitu urang. Nang kaya apa lagi Tuhan, ya diulahnya, dibarasihinya pulang. Ya kah? Hah? Lapar, disuapinya. Mbah sudah disuapinya pulang, dikanyangakannya. Sebab nang manganyangakan tu kadanya nasi nitu pang. Sidin jua garing diulahakan Tuhan obatnya, nang manyembuhakan sidin jua. Fahuwa yasyfin, haus pulang. Ya kalo, sidin maulahakan banyu. Ya kalo, nang manggarakakan tangan kita manginum nitu, manggarakakan ni butuh rakungan ni managuk, Tuhan jua. Ha? Wa yasqin, Tuhan, wa yasqini. Ya kalo? Ha? Nang tahu pulang, nah ini nah, panas, jangan dikinum. Ini dingin banar, kurang nyaman. Nang ini ladar, itu nang enak. Nah, siapa nang memberi ilham nini? Nini, nang memberi ilham ni siapa? Sidin. Itu alladzi huwa yahdini, apa, fahuwa yahdin, ada kalo? Ha? Ada kalo fahuwa yahdin? Nah, khalaqani alladzi khalaqani fahuwa yahdin, walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Apa lagi? Sampai suruhan Tuhan kada digawi, uma durhakanya kita, bauntung batuah. Durhakanya kita. Sampai kita nang kada badaya upaya lagi mati, innalillahi raji'un, nah cagat mata. Ya kalo? Tuhan garakakan hamba nang lain, nah manurunakan mata kita. Lawan minyak sedikit, ya kalo? Ya kalo? Ya katidak nah, balawasan minta. Menyepaknya kan tertutup ya mata pulang. Muntung pulang digarakakan Tuhan urang lain memasang surban, kanapa diikatakan sini. Jadi kada tanganga muntung kada. Maklum lah urang handak mati tu. Mun nang kaya itu aja seram. Seram. Guru Dari suruh mamandii. Anu, kalau ada orang lain aja sih Guru Dari. Aku tuh baru melapar, baru. Nah, diikat di sini nah, lalu rapat ininya. Hah, kada gampang. Ya kalo, dibarasihi pulang dulu, ya kalo, sebelum mandi-mandi dibarasihi dulu kubul duburnya, ya kalo. Nah, siapa jar di antara keluarga, anak-anaknya, anaknya, anu kan tuh. Ya kalo, jangan langsung lawan tangan pulang, nah, balapik tangannya lawan kain. Dilajari pulang agama, jangan gancang. Mun gancang sakit. Ini sudah mati kada sakit jua jar. Tarubuk gitu lah. Nah, dengan lembut minta Allah, tapi ini pemandian tahu berataan tuh. Pemandian. Dalam hadis gin menyebutakan, kalau urang mamandi urang mati tu, rohnya itu di higanya aja tu nah. Eh, pemandian, aku bakas kapadihan banar roh tadi dicabut, jangan gancang mamusut awakku, bapasan mintunya. Ada dalam hadis kaya itu aja, bapasan rohnya nitu, hadis nang madahkan, mun kita kada dangar, tapi hadis kita wajib percaya. Padih banar roh kaluar nitu. Mun nang mamandiin ini tangannya gasang-gasang. Bah, kasihan si mayat. Balik-balik ja sudah aja. Nah, tunjul. Lalu keluar rumah nyamannya. Mana mati jua nya. Dengan lamah limambut. Nah, bagamat tu nah. Menunjukakan Tuhan tu memang Latif, Rahim. Ham sampai ke mati, ya kalo, dibarasih. Mas sudah barasih, bujur-bujur, ya kalo, hanyar diudui. Tu nampak banar sudah bahwa urang mati ini kada kawa baudu sarongonan, kada kawa mandi sarongonan. Nang tadi lagi balum mati, unda kawa sarongonan mandi. Artinya Tuhan kada ada bagawi lagi. Mintu artinya. Urang mandi sarongonan aja kada Tuhan lagi nang mangubah, mintu artinya. Nah, iya ngarannya itu fikihnya manutupi tauhidnya. Tuhan mandi sarongonan, lalu inya kada mandi lagi. Nah, iya ini tek pulang keleker pecah. Iya tak? Syariat. Nah, aku bicara nang kaya ini, ada nang kaya itu simpanan kah, bakas belajar lawan datu bahari kah? Mambari-bari urang banyu tawar macam-macam tah. Cucukakan lalu bacaannya tawarnya tu lawan hadis, lawan Quran. Jangan kada cucuk lawan Quran dan hadis. Ya Allah, lamunnya lepas dari Quran hadis, ngarannya itu tawar jahiliyah. Itu nang ditangati oleh Nabi. Mun ada aja nang hanna waladat Maryam, Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Tiupakan di banyu, suruh kinum bini-bini itu, insya Allah baranaknya mulus saja. Ada aja nang di hadis. Ini kada, sangkalang sangkaling tampurung bulu-bulu, jangan tahalang, jangan tapaling, tujuh lurung nang hibak bulu. Hadis ada aja, jadi lamun handak mambari banyu tawar, nang ada hadisnya, ada Qurannya, jangan nang lagu nang kaya itu nang batatahayulan nitu, handak batatambaan mintu jua. Ini supaya ahli sunnah wal jamaah jangan sampai bid'ah itu. Kasian aja kita nih. Nang urang bungul ni kan mudah dibunguli urang. Medai asa air mata tepacul. Nah, itu nang sunat pulang dua kali, tiga kali banyunya disiapakan Tuhan supaya berpahala. Nang tadi wajib pembasuhan pertama supaya kita itu suci. Nang ini bukan menyuciakan, ini supaya berpahala. Napa garang pahala nitu jar? Nah, mintu aja sudah gajihan. Habis aja sudah, nah, itu aja. Nya sudah kalau gajian tu nya paham banar, gajian itu paham banar. Jadi lamun baudu sakali aja, nah iya tu sudah. Kada dapat gajian urang itu. Sakali aja baudu, urang tiga kali basuh ya kalau. Basuhan kedua ketiga tu gajiannya. Nang pertama itu sudah memang tugas itu. Ada lagi gawian wal wudu'il mujaddadi. Nah, itu wudu nang ditajdid. Artinya urang ni kada batal wudunya, tapi inya baudu pulang, niatnya sahaja aku berudu tajdid, mintu niatnya. Sebabnya kada batal. Pahamlah? Ha? Nah, bahajar napa pulang jadi ada wudu tajdid? Nah, mintu kisahnya. Kalau sudah bersih aja, ditambah bersih lagi bagus kada? Ha? Nah, ya. Ya urang bahari tah. Mana baudu, mana baudu, padahal kada batal. Mana baudu, mana baudu, nya kada batal kah? Urang bahari tah kaitu. Mun takana kita nang bungul ini, wudu sakali aja. Handak bakantut ditahani, beher ditahani, daripada koler. Kolernya baudu. Pahabisannya pas sujud pertama, sujud pertama jar imam, takantut. Sujud nitu makmumnya sujud jua kada? Malihatlah imam bukah. Kadada. Jadi nah batundukan aja makmum, lawas banar, kada tahan lagi. Nang di belakang ni maangkat ya. Imam hilang. Sakalinya imbahnya hilang imamnya, nang di muka ini maangkat jua ka kapala. Ini kejadian kada kisah. Nang di belakang maangkat kepala, imamnya dia dalam jamban, lawang jambannya terbuka. Jadi ujar nang lain, tutup lawangnya, babatal ai barataan. Napa maksudku baucap ngini? Pabila kita baimam-imaman sumbahyang, nang di balakang imam nini alim urangnya. Sudah kalu kusampaiakan. Sawaktu-waktu imam batal, kita kada tahu. Iya tak, pak batal imam. Ni mapa kita jar nang di balakang. Ulun handak batakun lawan Guru Rasad. Lamun imam batal, nang di belakang imam kah nang wajib maju, nang di tanah nitu kah? Nang di belakang. Jadi nang di tanah nitu lawas lagi anunya, anunya hanyar gilirannya. Nang di belakang saf pertama ini dulu. Nah, pahamlah? Nah, itu.